sini saya ingin memperkenalkan sebuah alat yang bernama smoke detector. Di sini menggunakan sistem atau metode sensor cahaya photoelectric sensor. Terdapat beberapa bagian yang digunakan dalam smoke detector ini. Yang pertama adalah rangkaian pembangkit pulsa dengan sistem multiplikator. Dia akan membangkitkan pulsa dan ada sumber tegangan sebagai catur dayanya, ada buzzer sebagai peringat atau indikator, ada sensor yang digunakan. Yang pertama ada fotodioda, dan kedua ada LED. Nah, jadi di sini sensor ini akan mendeteksi asap yang melewati kedua sensor ini. Jadi ketika asap itu melewati sensor, itu akan terhalang dan akan menghidupkan buzzer. Jadi ketika asap menghalangi cahaya yang akan diterima oleh LDR seperti ini, maka sensor ini atau LDR akan tidak menerima cahaya. Nah, untuk demonstrasinya kita lanjutkan saja. Contohnya seperti ini. Nah, di sini ada cahaya. Jadi ketika cahaya tersebut tidak terhalang, maka LDR akan menangkap cahaya tersebut dan memastikan bahwa tidak ada zat atau asap. Tapi ketika ada cahaya atau terhalang, maka buzzer akan berbunyi. Karena apa? Karena LDR tidak menangkap cahaya. Nah, hal ini diindikasikan bahwa ada asap yang menghalangi. Nah, sekian demonstrasi atau pengenalan alat smoke detector versi 1. Semoga bermanfaat. Terima kasih.